Aku kira udah bersih. Ternyata belum sebersih itu loh. Baru-baru ini aku sama istri kena bersin-bersin terus. Gara-gara debu, bakteri, dan juga udara yang gak bagus. Dan ternyata apa yang kita lihat bersih bisa menjadi sumber pemicu alergi loh. Hari ini aku untuk bersihin kasur, sofa, dan karpet, aku memutuskan untuk memanggil Dermaclean. Yang aku suka dari Dermaclean, teliti banget, sampai ke celah-celah pun dibersihkan. Proses pengerjaannya pun 100% vakum, kering, dan bebas dari tungau dan debu. Jadi aman untuk aku, istri, dan anak-anak. Nah, ini hasil vakum pertama dan kedua. Dan ternyata kasur aku itu kotor banget. Nah, ini hasil vakum yang ketiga dan sudah bersih. Dan selain cleaning Dermaclean, tersedia professional laundry, bahan yang aman digunakan dan anti perk. Jadi yuk buruan bersihin rumah kalian juga ya. Fresh with Dermaclean.